Pwy sydd wedi joio heddiw? Wei, da iawn. Dwi'n bod dydd llawn gweithgaredda a hwyl a sbri, de. A croeso arbennig i chi gyd yn ôl, ond croeso hefyd i chi sydd yma yn arbennig ar gyfer y sesiwn yma. Dwi'n meddwl bod nhw gyd yn heiddi clap. Croeso mawr i nhw. Dywch croeso mawr. Dyma ni. For some of us that are here, this session will be held in Welsh. So, if you need any translation, the table at the back there has translation, and you can put a headset on and you'll have translation. Mae coeddiadau I gyd sy'n bwysig I fod I ddod fyny ar y sgrin, ond hefyd, mae coeddiadau hefyd ar y WhatsApp grŵp, ac os da chi fe unrhyw problem, ewch i'r ddesg croeso fyny grisia. Ond, mae dim ond dydd llawn do. Ella da ni'n teimlo bach yn sluggish, a da ni angen deffro. So, os da ni yn cael bach o music, da ni'n mynd I chwarae gêm bach, ie? Da ni'n chwarae gêm bach? Yes, come on. Da ni'n mynd I chwarae gêm o heads o... O, naci, sorry. I'm still standing. Os mae yna cerddoriaeth. Yes, so, pawb I sefyll ar eich traed. Sefyll ar eich traed. Come on, let's get it going. Da ni'n angen deffro bach. We need to wake up. Iawn. So, yn y gêm yma, sgen rhywun coin. Dwi'n anghofio'r the important thing. Sgen rhywun coin? Never cael a coin to... Yes! Dyna'n clap iddo fo! Yes! The legend! So, ar coin, mae gennym ni heads, a mae gennym ni tails. Ac yn y gêm yma, dwi'n mynd I fod yn flicio coin, a mae'n mynd I glanio'r heads neu tails. Rwan, cyn I fi wneud hynna, da chi'n mynd I ddewis unnau heads neu tails. Da chi'n gorfod locio fewn ateb chi cyn I fi flicio'r coin. Iawn, so pob neu heads ac pob neu tails. Gret, iawn. Actually, dwi'n mynd I gofyn wrth Caleb ti di fyny fi. Neu di flicio'r coin iddo fi. Diolch, Cal. Diolch. Iawn. So, dwi'n chi dewis heads or tails? Oh, sorry. One important thing. Os da chi'n gael yr un peth a fi, you're out. A da chi'n eistedd lawr. That is the name of the game. Iawn, Caleb. Flick the coin. Dewisiwch. Oh my god. Okay, yeah. Oh, tails. Oh. So pobl rhoi tails, da chi'n eistedd lawr. But that was a practice round. Pawb yn ôl I fyny. Cal, iawn, da chi'n barod? Am yr nesa, go on Cal. Barod? Heads or tails? Oh! Right. Dalo, blocio fo Cal. Heads! So os da chi'n heads eistedd lawr? Na, nid o Cal, diolch et. Sorry Cal, sorry. Sorry, iawn. Heads or tails? Heads or tails, eh? Yeah, just heads or tails. Beth ydym am? Wow, I thought loads allan the first round. Okay, da ni'n barod? Oh, tails! Oh, sa'ch chi'n tails eistedd lawr. Eistedd lawr, oh. We're cutting through people. Heads or tails? Are you sticking or are you changing? Barod? Heads! Oh, sa'ch chi'n heads eistedd lawr. Faint gen I ar ôl? O, gen I dipyn ar ôl. Waw. Da chi'n barod? Am yr un nesa. Heads or tails? Heads! Oh, eistedd lawr. Wait. O, mae'na Ffrwd y Kevin. Ellis a Davs. Yn erbyn Joss. Joss da ni'n gyd ar ôl, yma, dwi'n chwarae teg. Heads or tails, boys? Heads or tails? Be da chi'n dewis? Oh. Heads. David, ti'n gorau dewis un. Ti'n methu mynd half and half. Iawn. Chi'n barod? Heads! Oh. So bit, just un sy'n ôl? Just David? Oh, Aled fyd. David versus Aled. For the finale. Oh, Ellis. Iawn. Heads or tails? David Aled. Heads or tails? Oh, okay. Da chi'n barod? Tails! Aled ydi ennill! Da iawn, Aled.
Da iawn, da iawn. O, briliant. Dwi'n teimlo mwy o live fan. Da chi'n barod? Ie, da chi'n barod amdano sesiwn? Dwi yn. Gret. So, un o ddau o bethau ymarferol cyn i ni gychwyn. Ar ôl y sesiwn, fyddwn ni'n casgu plant yn syth, os gwelwch yn dda. Da chi'n ôl eich plant o'r gwaith plant. Ond hefyd, the fun doesn't end here hen yma. Mae gen i fwy o hwyl i ddod. Hen yma, mae gen i quiz gyda Sean Jones a Helen Hwylus. Woo! Da iawn. Fydd o'n digwydd uwchben yr canteen. So, just fyny'r grisiau wrth chi'n mynd fewn i'r canteen. Fydd o'n amser, o lot o gwestiynau, gema, a fydd yna lot o sialensio hwyr yna yma iddyn ni hefyd. A mae'n dechrau tua 9:00. Hefyd, bore fory, cyfarfod gweddi yn cael ei arwain gan Elin Evans. Woo, woo! A bydd o yn yr un lle, uwchben y lle bwyta am 8:00. A hefyd, fyddwn ni nôl yn y grwpiau plant a ieuenctid o 9:45 ymlaen, a fyddwn ni'n barod am rhan 2 o Jonathan Thomas yma am 10:00. So, with that all said and done, gadw ni wahodd y band i fyny. Ag, na i just gwyddio wrth ni'n gychwyn? Ia? Arglwydd, just yn... diolch i chdi am Llanw, Arglwydd. Mae dwi'n dydd mor dda. A just yn gwyddio i chdi bendithio'r amser yma dyn ni efo heddiw yma. Just gwyddio, i chdi ddod a llenwi'r stafell yma. A i chdi paratoi colonna ni wrth i ni addoli chdi rwan. Yn enw Iesu Grist. Amen. Gweddwch yn uchel i'r rhaglwyd, gweddwch o'ch bobl y byd. Adolwch yr arglwydd yn llawen, adolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, feswch mae'r arglwydd sy'n byw. Niw ei bobl ei defaid, ei byd al ei gwared o hyn.
Yn y flwyddyn y buodd brenin Iwseia farw, gwelais y meistr yn eistedd ar orsedd uchel, ac ymylon ei wisg yn llenwi'r deml. Roedd seraffiaid yn hofran uwch ei ben, ac roedd gan bob un ohonyn nhw 6 adain. 2 i guddio'i wyneb, 2 i guddio'i goesa, a 2 i hedfan. Ac roedd un yn galw ar y llall ac yn dweud, sanctaidd, sanctaidd, mor sanctaidd ydy'r arglwydd holl bwerus. Mae ei sblander yn llenwi'r ddeiar gyfan. Roedd sylfaeni ffram y drws yn ysgwyd wrth iddyn nhw alw a'r neuadd yn llenwi gyda mwg. Gwn lle mae rhaid i fi fod heno. Gwn nad yw un ddigon da i gofio profiadau o'r gorffennol, y gwlith o'r wawr dragwyddol. O am dreiddio i'r adnabyddiaeth o'r unig gwir a bywiol ddew. Gad i mi sefyll yn dy bresenoldeb, ymgrymu o flaen dy orsedd heb angen cuddio mwyneb. Mwyn dy fab, a'n prynodd gyda'i waed mewn parchedig ofn, disgynnaf wrth dy draed. Rwy'n dy weld yn sefyll rhwng y myrtwydd wrthrych teilwng o'm holl fryd, teilwng o'm clod sydd tu hwnt i eiriau can, wrth ddod mewn i'r gwmni bydd fy nghalon ar dan, o am yr eiliad, y caf dy welet fel yr wyt. Does neb yn sanctaidd fel yr arglwydd, does neb tebyg i ti, neb sy'n graig fel ein Duw ni. Mae'n gwisgo'r ddeiar a'i ysblander, mae'n teyrnasu heddiw mewn cyfiawnder. Rwy'n uno heno ar angylion i godith enw yn uchel. Dy enw di, Iesu, yn uchel yn fy mywyd i, yn uchel uwch gwyl Llanw, uwch cymunedau Cymru, uwch ein trefi, uwch pob gelyn a phob tywysogaeth. Dy enw di yw'r uchaf un. Pawb a fi o blaen i
eiddais yn uchel. Gwau fi, mae hi ar ben arnai. Dyn gyda gweddisau aflan ydw i, a dwi'n byw yng nghanol pobl gyda gweddisau aflan. Ac eto, dwi wedi gweld y brenin gyda'n llygaid fy hun, yr arglwydd holl bwerus. Yna, dyma un o'r seraffiaid yn hedfan atai, ac roedd ganddo farworyn poeth wedi gymryd oddi ar yr allor mewn gefel. Gwau fi, gwau fi. O weld ei sancteiddrwydd rwy'n deall, yn deall fy hun yn well nag erioed. Deallaf pwy ydw i. Rwy'n aflan, toredig, a gallai ddim dianc. Ond yna dof at yr allor. Lle gaiff ei ogrwydd ei dynnu ymaith fel cusan boeth. Fy'n regioni'n toddi yng nghols y tân a'n gwefusau wedi puro. Ac rwy'n esau at fy nhad eto, i adnabod ei sancteiddrwydd. Yn rhydd i fod y person am creuwyd i fod, i gasglu'r darnau toredig at ei gilydd a chreu rhywbeth harddach clod iddo. Tyrd at yr allor, tyrd. Mae breichiau'r tad yn nawr ar led. Mae ddeiant a brynwyd trwy werthfawr waed, ein Iesu Grist. Beth
yna clywais lais fy arglwydd yn dweud, pwy dwi'n mynd i'w anfon? Pwy sy'n barod i fynd ar ein rhan ni? A dyma fi'n dweud, dyma fi, anfon fi. Mae stori i'w hadrodd, newyddion i'w rannu. Dyma hanes rhyfeddol am ras afresymol, am gariad grasol, am drigaredd oesol. Ond pwy sydd am fynd? I ddweud am y gras tu hwnt i eiriau. Fi? Na, nid fi, rwy'n anheilwng, anaddas, amharod, anigonol. Ond pwy felly? Pwy arall? Pwy well nag un sydd wedi deall, wedi cydnabod, wedi gweld, wedi profi. Profi fy ngwendid, a phrofi dy waith di yn ei holl ogoniant, yng ngrym dy ras. Rwy'n rhoi'r cyfan i ti, Iesu, fy nghyfan oll, yn aberth byw, sanctaidd ger dy fron. Clywais lais yr arglwydd yn dweud, pwy dwi'n mynd i'w anfon? Arglwydd, dyma fi ar dy alwad di. Mae'r gwaed eredodd ar y groes o oes i oes i'w gofio.
A dyn ni'n rhoi'r goron ar dy ben di heno, Iesu. Dyn ni'n rhoi lle i ti yma. Dyn ni'n agor yn colonnau, glywed gen ti arglwydd. Dyn ni'n hoelio'n sylw arna ti, awdur a perfeithydd yn fydd. Felly dyn ni'n croesawu ti yma, Ysbryd Glân. Dyn ni'n rhyfeddu at yr ras di. Dyn ni'n rhyfeddu at y sancteiddrwydd di. A dyn ni'n rhyfeddu bod ti'n galw ni i dy ddilyn di a bod ti'n anfon ni i'r byd yn cwmpas. Clod i ti arglwydd Iesu. Amen. Amen. Diolch yn fawr iawn. Un peth da ni'n caru am Llanw ydy dod i nabod teuluoedd newydd de. Ia, mae'n lyflu yndi gael dod i nabod pobl newydd. A blwyddyn dwytha, aru Rachel Alan a'r bechgyn ddod i Llanw am y tro cynta, a mae'n gwych gael croesawu nhw eto blwyddyn yma. So ni'n rhoi clap bach iddyn nhw. Yeah. So mae Rachel ac Alan wedi plannu capel goleidi yn Ynys Môn yn Llangefni ac yn arwain yr eglwys yna ers 7 mlynedd. A da ni'n edrych ymlaen massively i gwahodd hi i siarad hen yma, Rachel i siarad, pregethu ag agor gair Duw iddyn ni. A mae'r darn mae hi'n mynd i ddarllen o heddiw yn dod o Rhufeiniaid 8 a'r nodau 9 i 17. Mae'n mynd fel hyn. Ond dim yr hunant yn eich reoli chi. Mae ysbryd Duw wedi dod i fyw yno chi. Felly'r ysbryd sy'n eich reoli chi. Os ydy ysbryd y Meseia ddim wedi cael gafal yno chi, dych chi ddim yn bobl y Meseia o gwbl. Ond os ydy'r Meseia yno chi, bod y corff yn mynd i farw achos pechod, mae'r ysbryd glân yn rhoi bywyd tragwyddol i chi, am fod gennych chi berthynas iawn gyda Duw. Ac os ydy ysbryd yr un gododd Iesu yn ôl yn fyw wedi dod i fyw yn chi, bydd yn rhoi bywyd newydd i'ch cyrff marwol chi hefyd. Dyna mae'r ysbryd glân sydd wedi dod i fyw yn chi yn ei wneud. Felly, frodyr a chwiorydd, does dim rhaid i ni bellach fyw fel mae'r natur bechadurus eisiau. Mae gwneud hynny yn siŵr o arwain i farwolaeth. Ond, gyda nerth yr ysbryd glân, os gawn ni wrthod gwneud beth mae'r hynna'n eisiau, byddwn nhw'n cael bywyd. Mae pawb sydd â'i bywydau'n cael ei rheoli gan ysbryd Duw yn cael bod yn blant i Duw. Dydy'r ysbryd glân dyn ni wedi ei dderbyn ddim yn gwneud yn gaethweision ofnus unwaith eto. Mae'n ein mabwysiadu ni yn blant i Duw a gallwn weddio arno'n llawen, Aba, Dad. Ydy, mae'r ysbryd yn dangos yn glir i ni ein bod ni'n blant i Duw. Ac os ydyn ni'n blant iddyn nhw, byddwn ni'na hefyd yn derbyn yr holl bethau da mae'n ei roi i'w fab, y Meseia. Ond, cofiwch wedyn, os ydyn ni'n cael rhannu yn ei ysblander, mae rhaid i ni fod yn barod i ddioddef gydag o hefyd. Felly, gai gwahodd Rachel i fyny, a nes gwyddio drosti cyn i gychwyn. Ia, arglwydd, jyst yn gwyddio drost. Rachel yna wrth i agor i gair, arglwydd gwyddio chdi siarad yn glir trwyddi, ac yn ei glwad eiriau di'n dod allan o'i geg i arglwydd. Duw, da ni eisiau gael i'n trawsffurfio trwy y geiriau yma sy'n dod allan o'i geg Rachel heddiw yma, a da ni eisiau clywed y lais di, felly bendithio hi, a dorad y ysbryd iddi. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Chi'n gallu deud fi'n mam i dri, gynnau fel loads o stwff yma, does? Noswaith dda, Llanw. Ie, dych chi hyd yn oce? Ie? Na i just setlo fy hun mewn a fy football cards fi. Dyna beth ni'n edrych ar hen yma. Lovely. Diolch i ti, Siôn, am ddarllen hwnna. Right.
Wel, dyma ni. Wel, noswaith dda. Mae honestly, gymaint o fraint cael bod hefo chi hen yma. Fel nath Sean deud, enw fi di Rachel. So, nes i tyfu fyny yn Bai Colwyn, wel, ngeni yn West Orton, Bolton yn Lloegr. A teulu fi di symud pan ma'n i'n 1 oed i Gogledd Cymru. Ac, so ges i magu yng Nghymru. It's amazing. A mae'n hyfryd bod yn ôl yng Nghymru. Ar ôl bod yn Loughborough am tua 7-8 mlynedd. Yn astudio mathemateg a wedyn bod yn athrawes mathemateg. So nice, cool. Ond hyfryd bod yn ôl yng Nghymru. Wel, dwi wir yn gobeithio, da chi yn mwynhau yr wyl so far. Mae just yn hyfryd tydi bod hefo'n gilydd. Mae'r gweithgaredda, maen nhw'n wych, maen loads o hwyl. Ond tydi o just mor dda i allu dod at ein gilydd fel pobl Duw. A just ceisio am mwy ohono fo. Pwy sy'n eisiau just mwy o Duw yn bywydau ni? Pwy sy'n eisiau just mwy o'r arglwydd yn cymunedau ni, yn teuluoedd ni, yn lle gwaith ni, yng Nghymru? Pwy sy'n just yn desperate am mwy o'r arglwydd? A dyna beth da ni eisiau, tydyn. Mae'r hwyl, mae'r socials, maen nhw'n absolutely ffantastig. Dwi'n lyfio fo, dwi'n lyfio'r cooked breakfast pob bore. Ond fel wir, y rheswm da ni'n dod ydy, da ni eisiau mwy o'r arglwydd. Da ni eisiau mwy o'i bresenoldeb fo yn bywyd ni. A sgynna i ddim clem, da chi di troi fyny i Llanw blwyddyn yma. Ella, da chi di dŵad a mae bywyd yn reit dda ar y funud. Mae stwff yn mynd yn good, pethau cyffrous yn digwydd. Ella, da chi'n gweld lot o fywyd yn eich fydd, lot o tebion i gweddi. Ella mae yna loads o heddwch yn cael chi, llawenydd. Mae pob dim yn good. Efallai, mae'n tro cyntaf i chi Llanw blwyddyn yma. Ella bod ffrind i gwahodd chi. Ella da chi yn fel newydd i'r whole Jesus thing yma. Ella da chi just yn sort of explorio beth i nogaeth pwyd i Iesu. A da chi yma am y tro cyntaf. Efallai bod chi wedi bod yn dod i Llanw am flynyddoedd, a mae just fel yn rhan o gwylio pasg chi. A it's just the deal, gwylio pasg, da ni yn mynd i Llanw. Lla i rhai ohono ni, da ni wedi troi fyny i Llanw, ac actually, da ni mewn tymor rili anodd. Ella da ni wedi rocio fyny wsos yma, ella di wir i chi, da ni ddim rili eisiau bod yma. Mae ddoli'n anodd ar y funud. Mae yna lot o boen. Mae yna stwff rili anodd yn bywyd ni. A mae jyst cysylltu efo Duw ac addoli Duw yn rili teimlo'n anodd. A dwi jyst eisiau cychwyn hen yma, jyst dweud fel fod Duw mor falch fod chi yma. O 4. Diolch i ti, Steff. Dwi'n hynna o 4. Pwy sy'n fel chwaer mawr yma? Os gan ni chwaer yna, okay. So mae hwn jyst yn bach o fel health warning ar gyfer hyn yma. So os ydych chi'n gwybod am fel chwiorydd mawr, fel dyma rhai o, dwi'n licio Disney, just FYI, okay. Ond os ydych chi hefo chwaer mawr, fyddwch chi'n probably gwybod hyn. Ond os ydych chi yn chwaer mawr, mae yna rhywbeth am fod yn chwaer mawr sy'n neud ni'n extra fel mother hen, tydi. Mae'n sort of rhan o hunaniaeth ni fel chwaer mawr ydi sortio gyd o brodyr a chwiorydd ni. Da ni bach yn, rhai yn deud bosi, dwi'n jyst yn meddwl cyfrifol a licio trefnu y plant tydan. Rhywun yn cytuno os da ni'n chwiorydd mawr yma, maen nhw angen cael eu trefnu a sortio, chi'n gwybod gen o tydan. Da ni angen sortio nhw. Ac so dwi yn hynna o 4, ond dwi hefyd yn fam rwan i trio hogia. O dyma brodyr a chwiorydd fi. Neis, tydyn. Nathan ar y fanna. Mae 9 mlwydd yn bengan a fi, ond dylwch yna fo, mae'n huge. Ond hefyd, ar ben hynny, dwi hefyd yn byw ar Ynys Môn. A dwi'n gwybod os ydych chi'n gwybod, un o fel enwa ar gyfer Ynys Môn ydy Môn Mam Cymru. A so dwi yn teimlo fel, dwi'n dod yma heno bach fel chwaer mawr, ond fel mothering mother hen, okay? Dyma be mae Duw wedi rhoi yr ysbryd fi. A
dwi wrth fy modd, pan dwi yn just darllen geiriau Iesu yn Efengyl Mathew 23. A mae Iesu'n gymharu ei hun i fel mother hen, tydi? A mae'n deud mor aml dwi wedi hireithi am gael gasglu dy blant at ei gilydd, fel mae iar yn casglu ei chywio'n dan ei hydenydd. A dwi wir yn teimlo hyn yma fod Duw jyst eisiau fel croesawu chi fel ei blant. Fel ei blant. Pob un ohonoch chi fel blant Duw yma. A so dwi jyst eisiau cychwyn trwy jyst bendithio chi hefo geiriau Zephaniah o pennod 3, adnod 17. Mae Duw wrth ei fodd gyda ti. Bydd yn dyfwytho gyda'i gariad ac yn dathlu a chanu'n llawen am dy fod yn ôl. Ac tra ddech chi gyd yn cael cinio, nes i jyst dod i mewn i'r stafell, o gyd yn wag, a jyst cerdded rownd pob set. A jyst fel eisiau bendithio pob person oedd am fod yn eista yn y set yna. Achos dwi'n teimlo fel mae Duw jyst eisiau croesawu chi ac atgoffa pob un ohono ni fod ni yn blant annwyl i Dduw. Pob un ohono chi, pob un dyn, pob un merch, pob un blentyn, dych chi yn blant annwyl i Dduw. A felly, da ni yn edrych ar geiriau Paul yn Rhufeiniaid 8 hen yma. A dwi'n gwybod, mae mor bwysig tydi gwybod pwy di Duw a pwy di ni. A dwi'n gwybod mae gennym ni rôl fel ambassadors i Christ yn does. Da ni fel tystion Christ, we're his hands and feet. Da ni'n gadweision yr Efengyl. Mae heina i gyd yn bendant yn wir a rhan o pwy ydyn ni fel pobl Duw. Ond hen yma, dwi'n teimlo fod Duw eisiau atgoffa ni yma'n Llanw a mae'n hunaniaeth fel plant Duw. Fel brodyr a chwiorydd, da ni wedi cael ein creu allan o gariad. Da ni wedi cael ein creu allan o gariad mwyn caru Duw, ein creawdwr, a caru ein gilydd. A dwi wir yn teimlo fel pan mae ni jyst yn unig ein hunaniaeth yn newid. Mae'n perthnasoedd yn newid. A mae'n etifeddiaeth yn newid. Ac am galw Dduw yn Abba Dad. Dwi wrth fy modd hefo llythyr yma i'r Rhufeiniad, achos be mae Paul yn ceisio gwneud yn fama ydy mae'n sgwennu llythyr i cymuned yn Rhufain o fel total mixed bags o dilynwyr Iesu. Dyma context yn Rhufain. Mae gennym ni grŵp o addewon, mae gennym ni'r Gentiles sy'n dod yn Gristnogion, a maen nhw gyd yn ceisio ffigur allan be mae'n edrych fel i fod yn gymuned sy'n dilyn Iesu hefo'i gilydd. So mae yn utter chaos, diwylliannau hollol wahanol, a mae Paul yn ceisio dysgu iddyn nhw fod gennyn nhw hunaniaeth newydd rwan. Fod gennyn nhw hunaniaeth newydd fel plant Duw, fel brodyr a chwiorydd. Achos yn y bedd, pan nath Iesu marw ar y groes, pan oedd yn y bedd, pan mae'n atgyfodi, mae wedi newid yn hollol perthynas ni hefo Duw. Mae perthynas ni yn newid yn hollol oherwydd atgyfodiad Iesu. Da ni'n cael galw ein hunain yn plant Duw. As in, dwi'n merch i Dduw. A da ni'n dod yn brodyr a chwiorydd. A mae rhai o'n chi fel, oh no. Mae Paul yn amlinellu yn ei lythyr, da ni mewn perthynas iawn gyda Duw, oherwydd be mae Iesu di wneud.
Oherwydd mae o wedi gorfygu pechod, marwolaeth, mae wedi gwneud ffordd i ni. Os da ni'n cyffesu mae Iesu'r arglwydd, da ni'n cael dod i mewn i perthynas iawn gyda Duw. A da ni'n cael ein mabwysiadu i teulu'r tad fel plant Duw. A mae Paul yn mynd ymlaen yn adnod 11. Os ydy ysbryd yr un gododd Iesu yn ôl, yn fyw, wedi dod i fyw yn chi, bydd yn rhoi bywyd newydd i'ch cyrff marwol chi hefyd. Dyna mae'r ysbryd glân sydd wedi dod i fyw yn chi yn ei wneud. So, di newyddion dar y fengil ddim jyst yn dod i'r diwedd gyda'r bedd yn wag. A dwi wrth fy modd efo Sul y Pasg a dathlu fod y bedd yn wag. Ond ddim dyna diwedd yr efengil. Ddim dyna diwedd yr efengil. Achos mae'r ffaith fod y bedd yn wag yn meddwl fod Iesu di atgyfodi. Mae Iesu di wneud ffordd i ni fod mewn perthynas iawn efo Duw, a da ni'n cael galw ein hunain yn blant Duw a galw ar yr arglwydd, y creawdwr y byd, yn tad. Dwi'n fam i tri hogia, ac pam nes i ddod yn fam am y tro cyntaf, oedd fel hunaniaeth fi di newid yn hollol. Ac wrth i hunaniaeth fi newid, oedd perthnasoedd fi o gwmpas rili di dechrau newid. Dwi'n gwybod rhai o'ch chi sydd wedi cael plant di ffeindio hyn, ond pan nathon ni ddod yn rhieni am y tro cyntaf, nath perthynas fi a gael newid. Wrth i ni trio ffigur allan be oedd yn edrych fel i fod yn rhieni efo'n gilydd. Pam nes i dod yn fam a hunaniaeth fi fel mam yn dechrau ffurfio, nath perthynas hefo mam fy hun rili newid. Nath rhywun arall ffeindio hynny. Unwaith nath nhw dod yn fam ei hun, nath perthynas nhw newid efo'i fam. Ia? Oedd o fel, dwi'n dallt. Dwi'n sort of dallt. Achos wrth i hunaniaeth ni newid, mae perthnasoedd ni yn newid. A da ni'n cael galw ar yr arglwydd yn tad. A mae gennym ni pob math o hunaniaeth does. Un fel fi yn fod yn fam. Ond dwi eisiau sôn am ein hunaniaeth gyntaf, yr un pwysicaf fel dilynwyr Iesu, sef plant annwyl Duw. Ac os ydyn ni'n blant i Duw, da ni'n cael ein mabwysiadu i teulu Duw hefo'r mab, teulu ysbrydol, brodyr a chwiorydd efo Crist. Ac pan o'n i'n ifanc, o'n i yn teimlo yn really weird pan oedd Iesu yn siarad efo'i mam a'i brodyr. Da chi'n cofio yn yr efengil yn Mathew 12, pan mae mam Iesu yn fel sefyll tu allan eisiau siarad efo fo. A mae Iesu yn deud hyn wrth ei ddisgyblion. Mae'n deud, dyma fe'n ateb, pwy ydy fy mam? Pwy ydy fy mrodyr i? A chan bwyty at ei ddisgyblion meddai, dyma fy mam a'n brodyr i. Mae pwy bynnag sy'n gwneud beth mae fy nhad nefol isio yn frawd a chwaer a mam i mi. Ac o'n i'n hyd y darllen hynny, o'n i'n meddwl, mae hwnna'n really harsh, Iesu. Mae mam ti yma yn trio siarad efo ti, a ti jyst yn ffobio hi off, essentially. A dwi'n meddwl oedd gennau syniad yma fod Iesu jyst yn sort of trio cadw allan mam a'i brodyr fod o'n rhy bwysig, ond actually, nid dyna be oedd Iesu yn wneud. Oedd o'n ehangu gweledigaeth y bobl am be oedd teulu yn edrych fel. A dyn ni'n gweld glimpses o hyn fel trwy gydol yr efengil fod Iesu yn gwneud teulu yn rhywbeth fwy. Fwy na rhywbeth just genes a DNA ni, mwy o biology. Mae o'n ehangu syniad o pwy di'n teulu ni. Mae o'n ail ddiffinio be ydy teulu yn teyrnas Duw. A mae'r syniad o gweledigaeth Iesu o teulu, mae o'n hollol radical. Mae o'n hollol ail-diffinio be ydy teulu.
A dyma di rhan o'r efengil wrth i Iesu farw ar y groes, trechu marwolaeth. Mae Iesu yn gwneud ffordd i ni fod yn rhan o teulu Duw. Dyna ni'n gweld, a mae hwn mor hyfryd yn efengil Lwc. A dyna ni'n gweld y ddynes sydd wedi bod yn gweidi am blynyddoedd. A mae hi'n ceisio just cyffwrdd ar gwisg Iesu. A mae'n cyffwrdd arno fo, mae'n teimlo ei hun yn iachau wrth iddi just cyffwrdd ar gwisg Iesu. A be mae Iesu'n deud wrthi? Fy merch. Fy merch. Dy ffydd sydd wedi dy iachau di. Dos mewn tangnefedd. Fy merch. Nid jyst unrhyw ferch. His daughter. Mae Iesu'n adfer ei hunaniaeth. Mae hi'n dweud wrth y ddynes yma, ti'n perthyn i fi. Ti'n perthyn i fi. Ti'n merch i mi. Ti'n just yn random ar y stryd. Ti'n just yn ambassador i fi. Ti'n merch i mi. A wedyn, da ni'n gweld Iesu ar ôl iddo fo atgyfodi, a dwi'n meddwl fod hyn yn really bwysig i clocio. Pan mae Iesu yn gweld disgyblion fe eto, da ni'n gweld Iesu yn Ioan 20, adnod 17, yn galw ei disgyblion am y tro cyntaf yn frodyr. Ar ôl iddo fo atgyfodi, mae'n deud, mae di galw nhw'n ffrindiau, dilynwyr. Mae'n tro cyntaf yn Ioan 20, adnod 17, mae'n deud wrthyn nhw, mae'n deud wrth Mair i fynd i nôl y disgyblion, mae'n deud, dos at fy mrodyr i. A dweud wrthyn nhw, dwi'n mynd at fy nhad am Duw. Eich tad, a'ch Duw chi hefyd. Mae o'n ail diffinio teulu. Mae o'n rhoi hunaniaeth hollol newydd i'w disgyblion. Dyn nhw'n just yn dilynwyr. Dyn nhw'n just yn myfyrwyr yn dysgu lot o stwff yn fama. Dyn nhw'n hyd yn oed just yn ffrindiau. Mae nhw'n brodyr. A pan mae hunaniaeth yn newid, mae'n perthnasoedd ni'n newid. Ac am galw Duw yn Abba Dad. A mae Paul yn cario ymlaen hefo gweledigaeth Iesu am teulu Duw. A mae'n sôn yn ei lythyr i'r Rhufeiniad, mae'n rhoi i'r bobl hunaniaeth hollol wahanol. Rhwng y ddau grŵp yma, yr Iddewon, yr Gentiles, a mae'n rhoi unwaith eto yr weledigaeth hollol radical o bod yn un bobl, wedi mabwysiadu i deulu Duw o dan arglwyddiaeth Crist, fel brodyr a chwiorydd, plant Duw. Mae Paul yn dweud yn pennod 8:14, mae pawb sydd ei bywydau'n cael ei rheoli gan ysbryd Duw, yn cael bod yn blant i Dduw. Dydy'r ysbryd glân, dyn ni wedi dderbyn, ddim yn ei gwneud yn gaeth weision ofnus unwaith eto. Mae'n mabwysiadu ni yn blant i Dduw a gallwn weiddi arno'n llawen Abba Dad. Da ni'n rhan o teulu Duw. Dwi yn ferch ein nad nefol. Dwi'n cael galw fy hun yn merch fo. Dwi'n gwybod os chi wedi meddwl am hyn o'r blaen, ond dwi'n cael galw Iesu'n frawd. Dwi'n cael galw Iesu'n frawd. Dwi'n cael galw yr arglwydd yn tad. A dwi'n yn gwybod amdano chi, ond dwi wir yn gobeithio fod na family resemblance. Na wir i chi.
Dwi wir yn gobeithio fod pobl yn edrych ar Rachel Radbourne, edrych ar bywyd fi, edrych ar penderfyniadau fi, edrych ar ffordd dwi'n trin pobl o gwmpas fi, a dwi wir yn gobeithio fod nhw'n gweld family resemblance i'r tad. Dwi wir yn gobeithio fod nhw'n gweld rhywbeth o mrawd Iesu yn y fi. Da ni'n blant i Dduw. Pwy sy'n eisiau edrych fel y tad? Pwy sy'n eisiau edrych fel Iesu? Pwy sy'n eisiau bod yn fwy fel Iesu? Gosh, dwi eisiau. A dwi'n gwybod dwi'n am cael yna, ond dwi eisiau cael yn really agos. A dwi'n gobeithio, God willing, gyda dig o flynyddoedd i just trio ceisio yna. Da ni fel teulu yn licio wneud parkrun. Pwy sy'n wneud parkrun yma? Chydig ohono ni. Dim lot ohonoch chi, Llanw. Be ydych chi'n wneud bore dydd Sadwrn? Chop! Wel, da ni fel teulu yn licio wneud parkrun yn Niwbwrch, a dyma ni caleb ni. Ac mae'r boi yma'n ridiculous. Mae'n really gyflym. Na i ddim dweud beth yw PB fo, mae'n ridiculous, a dwi'n cofio, dwi'n eisiau misquotio. Ond mae'n really sydyn. Ac dydy o ddim yn cymryd ar ôl fi. Dwi'n licio rhedog, ond dwi fel 6 munud off PB fo. Dwi gorfod acceptio'r ffaith dwi byth am gallu cadw fyny efo fo ddim mwy. Mae mond yn 7. Ond ydych chi'n gwybod pwy sy'n really da yn rhedeg yn teulu ni? Ngwri. Ac os ydych chi'n gweld nhw, ydych chi'n gallu gweld, they're built for running. Gyda nhw coes hir, tena yma, a mae cael hefo fel corfforol, fel tad fo. Mae yna family resemblance. A un o'r rheswm yn mawr, mae Caleb yn licio rhedeg, ydy pam? Mae tad fo'n licio rhedeg. Mae o'n licio rhedeg achos mae dad fo'n rhedeg. A mae eisiau bod fel ei dad. Mae eisiau gwneud y pethau mae tad fo'n gwneud. A so dwi wir yn gobeithio fod yna family resemblance yn calonna ni, yn bywyd ni, fod ni yn ceisio ar ôl y pethau mae Duw yn ceisio ar ôl. Fod ni fel pobl a plant Duw yn ceisio ar ôl pethau'r deyrnas. Mae Paul yn mynd ymlaen yn adnod 17. Ac os ydyn ni'n blant iddo, byddwn ni'n hefyd yn derbyn yr holl bethau da mae'n ei roi i'w fab y Meseia. Ond cofiwch wedyn, os ydyn ni'n cael rhannu yn ei ysblander, mae rhaid i ni fod yn barod i ddioddef gydag hefyd. Dwi'n really licio hyn oherwydd. Mae fel, wrth gwrs, mae Duw wedi creu teulu, so mae o'n totally dallt family dynamics. Mae o'n totally dallt. Os ti'n rhoi un peth i un frawd, rhaid i ti roi o'r sibling arall hefyd. Nath hynna ni cael, o'n cael y ffordd iawn, dyma fo idolig gaddodd o'r football cards yma, total obsession yn tu ni ar y funud. Da ni wedi gorfod rhoi boundaries a'r pryd maen nhw'n cael swapio. Literally. So mae yna transfer seasons. Pob diwrnod cyn cinio, da ni wedi gorfod banio fo yn rhywbryd arall, just cyn cinio maen nhw'n cael swapio. Anyway, so oedd hynna ni wedi cael hwn idolig. Wrth ei fod efo fo, casglu cardia. Wel, obviously, oedd yr un nesaf eisiau'r un peth. So, offa ni, Smythe Toy Store yn Llandudno, ac efo Arian Nadolig. Chris, dyma fo'n cwal yr un peth a'i frawd, a rwan mae o'n bach yn stressful, actually. Mae o'n really stressful, whole football cards thing. Just, os ydych chi efo hogio, just don't go there. Mae o'n can of worms. Ond mae Duw yn dallt yr whole family dynamics. Mae o'n dallt. Teulu oedd syniad Duw. So, be di'r pethau da ni yn etifeddu fel plant Duw? Be di'r pethau da yma mae Duw yn rhoi Iesu, da ni rwan yn etifeddu hefyd fel plant Duw?
Dwi wrth fy modd hefo un o'r hoff adnodau fi ydy Iesu yn deud yn Ioan 10:10. Mae'r lleidr yn dod gyda'r bwriad o ddwyn a lladd a dinistrio. Ond dwi wedi dod i roi bywyd i bobl. A hwnnw'n fywyd ar ei orau. So be di'r pethau da yma mae Duw eisiau rhoi i ni fel mae'n rhoi i Iesu? Be da ni'n etifeddu fel plant Duw? Bywyd ar ei orau. Be ydy hwnna'n edrych fel? Achos os da ni'n meddwl am bywyd Iesu, os da ni'n edrych ar calon Iesu, roedd Iesu'n gyfan yn doedd. Oedd Iesu'n berffaith, oedd Iesu'n iach, roedd o'n rhydd. Doedd ddim yn cario baggage o gwmpas efo fo na. Roedd o'n gyfan. Doedd ddim yn cerdded o gwmpas hefo wounds, hefo clwyfan, jyst yn ngweidu ym mhobman. Doedd ddim yn cario o gwmpas anfaddeuant hefo fo fel briw. Fod o rili wedi cael ei bradychu. Doedd o ddim yn cario anfaddeuant o gwmpas. Doedd o ddim yn cario poen o gwmpas. Roedd Iesu'n iach. Roedd o'n gyfan. Os da ni'n meddwl amdano fo, roedd Iesu'n fel yr embodiment o ffrwyth yr ysbryd glân. Os da ni'n meddwl am Galasiaid 5, cariad, llawenydd, heddwch dwfn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Dyma be oedd Iesu. Si glywed cwestiwn ar podcast yr wythnos o blaen, ac oedd y gai yn gofyn, oedd yn cwestiwn at just really dal attention fi, a meddwl, mae hwnnw'n cwestiwn really, really da. Ac oedd yn gofyn, are you weary or are you wounded? Ydych chi jyst i blino neu wedi'ch clwyfo? Chos os da ni'n weary, fel mae dad fi'n dweud, you just need a good night's sleep. A mae'n wir tydi, mae lot o problemau, stwff a poen sy'n mynd ymlaen actually yn ffain, unwaith da ni wedi cael bach mwy o gwsg. Ond mae yna rhai stwff yn bywyd ni. Di mynd i gwely yn gynharach, ddim rili am helpu. Mae'n poen dwfn. Mae fel wound da ni'n cario'n gwmpas. Da ni yn blant i Dduw. A mae Iesu wedi gwneud ffordd i ni cael mynediad i'r tad. Mae Iesu wedi gwneud ffordd i ni cael bywyd gyda nerth yr ysbryd glân. Cael bywyd llawn cariad. Llawn llawenydd. Llawn heddwch dwfn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Pwy sy'n eisiau mwy o heina yn bywyd yno? Mwy o pethau teyrnas Duw. Ond chi'n gwybod be Llanw? Da ni gorfod delio efo stwff ni. Da ni gorfod delio efo stwff ni. Da ni gorfod delio efo poen ni. Da ni gorfod bod yn onest o flaen Duw hefo stwff ni. A dwi'n teimlo weithiau fod y Beibl lot mwy onest na da ni fel Cristnogion weithiau am poen ni. Os da ni yn darllen trwy Salma, darllen Dafydd yn Salm 139, pan mae'n deud i'r arglwydd, yn galw allan i'r arglwydd, archwilio fi o Dduw, i weld beth sy'n ar fy meddwl, treiddian ddwfn, a deall fel dwi'n poeni, edrych i weld a ydw i'n gwneud rhywbeth o'i le, ac arwain fi ar hyd yr hyn lwybr. A dwi'n gwybod,
Da ni erioed am fod yn berffaith. Dim dyna mae Duw yn mynd ar ôl. We're all going to fall short, tydan. We all fall short of the glory of God. Dyna pam da ni angen Iesu. Dyna pam da ni angen ei ras, ei trigaredd. Ond mae Duw eisiau galw ni fel ei bobl i mewn i sancteiddrwydd. Mae eisiau galw ni'n holy people. Be holy like I am holy. Ond dyn ni gorfod delio efo stwff ni. A to be, dwi eisiau gwneud y gwaith caled ar fy nghalon. Dwi eisiau fod yn onest fel Dafydd o flaen Duw a deud arglwydd, dwi wedi teimlo jealousy at y person yna. Neu dwi'n syffro hefo control yn fama. Dros y situation, dros teulu fi, dros pobl gwaith. Ella, da ni wedi gadlu'n calon a ni just dod yn cynical. Ella, da ni just methu derbyn adborth neu'n byd o gwbl dim mwy. Mae just defences ni fyny, da ni'n amddiffynol. Ella, da ni'n unig. Os da ni'n really honest, ella da ni'n unig. Da ni'n really'n gwybod pwy di teulu ni, pwy di cymuned ni. Ella os da ni'n really honest, mae gennym ni anfyddeuant yng nghalon ni. Ella mae di bod yna'n really hir, mae sort of just part of the furniture. Ond oedd Iesu'n gyfan, oedd Iesu'n iach. Ac os mae Duw yn rhoi heddwch dwfn a llawenydd i Iesu, dyna etifeddiaeth ni hefyd fel plant Duw. A dwi eisiau ceisio ar ôl y pethau yna. Ond os dwi eisiau ceisio ar ôl y pethau yna, mae rhaid i fi fod yn onest efo Duw, hefo stwff fi. Rhaid i fod yn onest hefo Duw am pa stad mae'n nghalon ni yn. Mae yna frawddeg ar cychwyn yr ffilm Frozen. A mae'n deud, beware the frozen heart. Beware the frozen heart. A dwi'n teimlo hen yma fod Duw eisiau atgoffa ni fod ni yn blant i Dduw. A fod Duw eisiau dod fel tad a sorsio helpu calon ni. Chi'n plant. Yn wedig os yn aml mae plant, os maen nhw yn disgyn, os maen nhw'n brifo eu hun. Be maen nhw'n neud yn syth bin? Be maen nhw'n neud? Crio? Wedyn ar ôl crio, be maen nhw'n neud? Ie. Maen nhw'n rhedeg syth at mam neu dad. Neu pwy bynnag di oedolyn saff. Maen nhw'n rhedeg yn syth yna. Maen nhw'n deud wrthyn nhw, lle mae yn brifo? Dwi wedi brifo fy hun yn fama. A maen nhw'n disgwyl i'r rhiant neu'r oedolyn wneud rhywbeth amdano fo. Tydyn? Helo! Lle mae plaster fi hyd yn oed os mae'n tiny? A dwi'n meddwl bod ni'n colli rhywbeth o hynny pan dyn ni'n mynd yn hun. Da ni'n stopio mynd at yr arglwydd, hefo clwyfo ni, deud arglwydd dwi wedi brifo fama. Neu mae'r person yna wedi brifo fi a dwi'n really stryglo i fadda iddyn nhw. Neu arglwydd dwi'n really stryglo hefo just comparison and jealousy. A mae'n effeithio perthnasoedd fi.
Mae'n effeithio perthynas fi efo mhlant i. Mae'r poen yn effeithio marriage fi. Da ni gorfod delio hefo stwff ni a fod yn onest hefo Duw. Dwi eisiau just diweddu hefo fel just couple of pointers ymarferol. Da ni gyd yn wahanol, da ni gyd yn prosesu poen mewn ffyrdd gwahanol. Weithiau mae o'n cymryd amser hir o just cario ymlaen, mynd at Duw. Dwi dal angen help. Dwi dal angen help yn hwn. Dwi angen nerth yr ysbryd glân. Ond un o'r peth sydd wedi really helpu fi ydy cael pobl yn cwmpas i, cymuned agos o bobl lle dwi yn gallu bod yn onest efo stad yng nghalon ni. Ac yn enwedig os ydych chi yn arweinwyr mewn rhyw ffordd, arwain eglwys, arwain capel, neu rhywun sy'n fel just cario lot o cyfrifoldeb. Efallai fod hyn yn mynd yn anoddach ac yn anoddach, achos ydych chi fel pwy ar y ddaear ydw i yn gallu ymddiried yno hefo stwff fi. Neu ddim terrifio nhw, achos fi di'r arweinydd. Dwi fod i cael stwff i gyd efo'i gilydd. Nes i glywed hyn chydig wythnosau yn ôl. So the sailors ar y môr, dyn nhw'n just defnyddio North Star i helpu nhw ar siwrne. Maen nhw'n defnyddio constellations. Pobl gwahanol yn eu gymuned nhw. Sydd o gwmpas, da chi'n mynd at i wahanol bethau. Achos da ni angen pobl gwahanol i'n bywydau i allu siarad mewn un bywydau. Ond da ni angen y pobl saff, da ni gallu bod yn onest efo, ond sydd hefyd yn gallu fel rhoi sialens i ni. A da ni angen y pobl sydd jyst yn rhoi mwytha a dweud, ie, da ni'n perffaith ac yn, dim byd y bod efo ni, mae hynna'n good hefyd. Ond da ni angen y pobl sydd am cerdded hefo ni trwy bywyd, sydd jyst am helpu ni delio hefo'n stwff. Dwi ddim am mynd i mewn i hwn yn loads yr un nesaf yma, ond os ydych chi eisiau tynnu llun, rhywbeth nes i wneud blwyddyn diwetha, nes i just ffeindio gymaint o help. Oedd o yn just fel reflection, yn meddwl am perthnasoedd y mywyd i. Yn enwedig fel arweinwyr, ond dwi'n meddwl pawb. A mae jyst yn sort of mapio allan constellations ni, pwy di'r pobl wahanol yn ein bywyd ni. Rhai ohonyn nhw, da ni'n rhoi allan ni. Ond pwy di'r bobl sy'n siarad i mewn i bywyd ni, sy'n dod â sialens, sy'n helpu ni dilyn Iesu, sy'n helpu ni delio efo'n stwff ni. Heb judgment, sy'n pwyntio ni nôl a nôl at Iesu. Mae ngwri yn newydd gychwyn, maen nhw'n galw am Band of Brothers. Achos, dwi'n gwybod â chi dynion, ond dyn nhw'n fel wych yn siarad na ddim o hyd. Ti'n meddwl weithiau, da ni merched lot gwell yn verbal processio, ella jyst fi di hyn. Ond weithiau dwi'n teimlo fel dynion, mae'n anodd. Pwy dwi'n siarad efo am stwff fi, sut i fod yn dad, sut i bod yn gyfrifol am busnes fi, sut i fod yn gŵr da. So nhw wedi cychwyn 6:30 AM Zoom pob wsos. Just criw bach ohonyn nhw sy'n caru Iesu. Maen nhw'n just yn grŵp o tada sy'n eisiau bod yn fel tada wych i'w phlant, sydd eisiau bod yn gŵr briliant i'w gwragedd. A maen nhw'n gwybod, maen nhw just angen bach o help efo ni. Gweddio efo'i gilydd, rhannu'n onest hefo'i gilydd, just grŵp bach yn committed i'w gilydd ar Zoom. Weithiau, da ni angen help proffesiynol, therapy, counselling, be bynnag da ni angen, just delio hefo stwff ni, adnabod o fod o yna, dod efo mewn i'r gola. Pwysio mewn i gweddi. Just rhysio really anog. Da ni mor fel, di cael ei bendithio yma, mae gen i fel
yr gofod tu ôl i ni i weddio, a mae yna criw o bobl i weddio hefo ni. Pryd oedd y tro diwetha nathoch chi ofyn i rywun weddio drostoch chi? Dyn ni fod yn brodyr a chwiorydd. Plant Duw. Cheer each other on. Annog ein gilydd. Gweddio dros ein gilydd. Gweddio dros gwaith ein gilydd. Gweddio dros arolwadau ni sy'n dod fyny. Gweddio dros plant ni. Gweddio dros cymunedau ni. A weithiau da ni teimlo fach o shame o fel, da ni'n Nghymru, mae pawb yn nabod ein gilydd. Os dwi'n gofyn i rywun gweddio, da ni gyd yn bod, pa mae hi eisiau gweddi? Dim ots, da ni gyd efo stwff, tydan? Da ni gyd angen help ein gilydd. Da ni definitely gyd angen help yr ysbryd glân. Da ni eisiau ceisio ar ôl Duw a pethau'r deyrnas. Da ni eisiau fod yn bobl sy'n cario family resemblance i'r tad. Dwi'n eisiau fel setlo hefo anfoddeuant. Dwi'n eisiau setlo am jealousy hefo pobl. Dwi eisiau bod yn gyfan, dwi eisiau bod yn iach, dwi eisiau ceisio ar ôl ffrwyth yr ysbryd glân yn fy mywyd i. Felly dwi jyst eisiau gorffen trwy gwahodd yr ysbryd glân. A jyst i fod yn dawel. A gofyn iddo fo dechrau symud. I jyst dechrau'r siwrna pwyntio allan lle mae'r hew yn ein calon ni. Beware the frozen heart. Gawn ni dewder a gostyngeidrwydd i wahodd yr ysbryd glân, i ddod â iachad a chyfanrwydd ein calon ni. Felly arglwydd, da ni'n diolch gymaint i ti am Iesu yn gwneud ffordd i ni fod mewn perthynas iawn efo ti. Cawn galw Duw yn Abba Dad. Diolch Iesu am gwneud ffordd i ni allu wneud hynny. Ac arglwydd, da ni jyst yn gwahodd ti rwan. A rhoi calon ni i ti. A fel mae Dafydd yn deud i just edrych yn dwfn i mewn i calon ni arglwydd. Y gair proffwydol mae Ezekiel yn deud, take away our cold heart of stone. Ac yn lle rhoi ni calon meddal. Felly ysbryd glân i di jyst dechrau highlightio lle mae'r hew yn ein calon ni. Neu di jyst dangos i ni ardaloedd o bywyd o calon ni lle dyn ni angen nerth yr ysbryd glân i ddod i lanhau, i toddi. Tyrd ysbryd glân. Da ni eisiau pobl Duw yng Nghymru fod yn ceisio ar ôl sancteiddrwydd. Da ni eisiau bod yn gweld pobl yn dod i mewn i teulu mawr Duw a dweud, waw, mae yna rhywbeth wahanol yn fama am y teulu yma. Mae yna rhywbeth gyfan, mae yna rhywbeth iach am y pobl yma, am perthnasoedd nhw. So arglwydd tyrd. Tyrd ysbryd glân. A wneud i helpu pob un ohonom delio efo stwff ni. A toddi calon ni i fod mwy fel Iesu.
Arglwydd di jyst eisiau fel offro fyny pob marriage sy'n cael ei cynrychioli yma heno. A jyst yn teimlo fel fod yr ysbryd eisiau gweithio yn calon ni, yn marriages ni, lle maen nhw wedi mynd yn galed ac oer. Tyrd ysbryd glân. Felly arglwydd, ni wedi cario ymlaen i gweithio yn ein calon ni. Ni wedi helpu ni cael constellations o bobl o gymuned sy'n helpu ni ceisio ar ôl ti. A ni'n bendithio pob un person yma yn enw Iesu fel brawd a chwaer yn teulu Duw. I bendithio pob un o. Amen. So ni am gorffen hefo addoliad. Ond dwi jyst wir eisiau annog chi. Lle ydych chi jyst angen fod yn ddistaw, a lle ydych chi angen jyst ymuno efo Anna Hughes a'r criw. Jyst dechrau prosesu efo Duw. Ella ar ôl fama, ydych chi jyst angen dal ffrind da sy'n saff i chi dweud, gan i jyst mynd am dro. Jyst cael chat, gweddio efo'n gilydd. Ond gan i byth ceisio, stopio ceisio mynd ar ôl calon Duw. A chyfanrwydd. Diolch i chi Llanw. Ac eisiau sefyll yn y twaswch efo eili a efo baith oedd yn ni. Miseredais ti o'n nefoedd a llygaidd yn gywir. Cyflawni'r gyfraith a proffwydi a tywydd daeth y gair. Dod o orsedd y gogoniant lawr I gryd oedd yn y llwyr. Clodi'r tara a clodi'r mar, clodi'r ysbryd dwi yn ni. Dduw dogoniant sgwennu'r un, I o'r ben hyn oedd codi ti. Dangos teyrnas sy'n dyfod a chymod I rai sy'n goll, ac I adfer creadigaeth ewynebais ti y gloes, ac ar awd y brofedigaeth gwelais ti'r ochr draw, a deall dyma'n gwaredigaeth Iesu marwais dros o mi.
Clod i'r mab, clod i'r ysbryd, tri yn un. Amen.